Özenbaşlı, babam çıqtı Özenbaşlı. E, men babañ çoq balalıqta işitirdim babañnı. Çurlu, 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 o bir namnı bir sen, saña oşap kelgen bir adam edi, çto li, onıñ adını çoq añardıler. Babam. Baba, baba, Yusuf. O Yaltada kinoteatr Spartak direktorı müdiri. Babañ? A, vot v çöm delo. A, biz, men doğdım Özenbaşta. A, ertesi yılı, bir yıl keçken soñ, köçtik Yalta. Menim babam, soñ bilmeyim, sen qaç yaşındasıñ? Yoq, men 46-ncı yılda 46-ncı yıl. Men Özbekistanda doğdım. Sen olarnı bilmeysiñ ya, sen tak biyaqı. Ya siziñ soyadı, adı nasıl? Kim, babam? Siziñ babamnı. Babamnıñ adı Şerfi, Ona derler Yaqub, nasıl Yaqub deseler, Şerfedin Yaqub derler. Ana o Yaltada, o passajda, eski bazarda, anda hasapçı çalıştı, soñ zaveduşiy çalıştı Yaltada. Rustem ağa, Mamut ağa pek meraqlı bu cenk yılları aqlıñızda varmı, yoq? Bu nemseler kelgen vaqıtta, partizanlar, bunı siz kördiñiz, yoq? Kördim. Siz Özenbaşqa varırdıñız Yaltadan? Kördim, Sizde kördim. büyük Qaç ana. kereler biz Yaltada oturırdık, a meni jiberirdiler anda Özenbaşqa, yılda bir kere qartanam anda oturırdı. Jiberirdiler bu tatar ana tilini unutmasın dep, barıp anda men bir-eki ay oturıp, bir-eki ayın içine ana tilini ögrenirdim de. Soñ qaytıp Yaltağa alıp keterdiler meni, o vaqıtta yedi-sekiz yaşına bala. No, anda varğan vaqıtta bir qaç, eki-üç kere rastkeldim gece partizanlar kelip Özenbaşqa kirgenlerini. Olar aç edi. Açtan çoq oldı, öldü adam anda partizanlar. A, köyden bar edi soy-sopları partizanlarnıñ, olar anda keldi. Soñ, e, özüniñ ebet soyuna-sopuna, balasına verirdiler aş. Soñ bu nemseler bu şeyniñ çaresini tapmadılar. Anda balalarnı dobrovolets dey ediler işte, dobrovolets, dobrovolets. A o cenkke yetiştirip alınmağan balalar, yaş balalarnı uje nemseler vaqtine 43, 44 senesi olar uje on beş, on altı yaşına, ana anda din cemiyetleri yürerdi, o kommunistlerni olar da istemezdi, biz de, menim babam da körmeyik özbek edi ama, no, ana, o din cemiyetleri yürip derdi, mına, endi yetip keldi 16 yaşına oğluñ, davay çıqar da qaravullasın köyni, gece mında partizanlar tüşmesin. A to nemseler bizni neme yaqarlar. Nu, doğru. Em öyle de yaptılar. Doğru, doğru. Soñ aytacağım, bir türlü çaresi tapılmadı. Bu rumınler de oturdı, soñ nemseler de kelip oturdı qaravul öyle neme tel çekerdiler, telisine konservanıñ korobkaçıqların, qutuçıqların qoyardılar. Andace birer neme, soñ gece partizanlar kelip ilişse, dıñıl, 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 anda o qaravul oturğan, işte qaravul oturğanlar da bizim. Meselâ, oğlu tüşey, babası qaravulla tüşmesin dep. Ponimayete, nasıl ola? Ya da qardaşı partizan, özü mında köyge, onı qoydılar, bir avtomat berdiler qol içine. O da bala, on beş, on altı yaşına bala, o belli oyuncaq. Aldı astı, otura qaravul. Andan ağası kele, ya qardaşı kele, gece körmeysiñ onı. Bas ete yataylar, a o aç partizanlar, olar ölümden qorqmay, ep bir ölecek. O alda olar. Olar kele, kire ev içine, onı. Soyun-sopun da qıdırmaylar, kelip kireler, berseler. Amma öyle bir neme, zulumlıq yapmay ediler halqqa, nu, isterdiler başta. Bermeseler, soñ qıdırıp özleri alırdı, keterdi. Mına men o şeylerni eki-üç kere özüm saba turıp, gece kelirdiler, tüşerdiler, a soñ saba turıp, able kördim çeşme, çeşme yanına bir bala, o da yaş bala olsa, bir 20, belki 18-20 yaşına, partizan, ağzı able bir loqma ötmek, öyle yıqıldı qaldı o yerde. Yollarçı. Onı öldürdiler. Öldürdiler, e, öldürdiler, öldürdiler amma soñuna özüniñ nemesi kelip köre kim olğanını. Ağası, qardaşı öyle nemeler de ola. Amma ya gece, an soñ olar yanına bir özlerini qoymaylar da. Eki dene tatar olsa, bir dene nemse ola ya rumin ola. Çünki tatarlar olsa, olar yiberecek. Anavlı etip, men bir qaç kereler rast keldim, ale daa közüm ögüne tura. A o ağzıçe bir loqma ötmek, yaş bala çeşme yanına yıqılğan, attılar. Anavlı bir saatniñ içine olar cıyıştırıp bir parça aş-maş, pata-puta-pata neme ataylar, avtomatlar em olar da var, ujonnı da ataylar. Ana, o qaravul oturğan balalardan da ğayıp ola. A, soñ bir-eki neme cıyıştırğan soñ qaytırlar, dağğa kireler. Anda uzaq degil, köyniñ özü dağ içine. Ana, öyle etip, men rast keldim, kördim. No, partizanlar, men aytayım sizge, bir kere öyle bile bizim mına Leyladan bir kere keçer edik, babam, anam, men. Soñ toqtattılar, Leylağa kördiler bizni, Leylağa. Ayaqları çıplaq, qar, avle partizanlar. Keldiler de, bizim arqamızğa, ana Yaltadan o vaqıtte açlıq, nemse er vaqıt ne işlemey, qazanması yoq. Özen başta saçsañ bir şey, azbarçe olsa, onı aşaycasıñ, a olmasa, yoq. Ondan soñ olğan şeyni işte adam sığır olsa, ayvan olsa, sütni qatıq, yağ, penir yapıp Yaltağa alıp keteyir, anda bazarğa satayır, andan yüklenir atı olğan adam at üstüne, atı olmağan adam arqasına bile tarpi der edi, tarpi, bile bir Bilemiz, bilemiz. Neme, a onıñ içine bir on beş, 20 kilo yüknen bayırğa qarşı Yaltadan ketkende, po-moyemu, on kilometr ya sekiz kilometr Leylâğa köterilesiñ, a bile soqaçıqnen. Men elbette o tarpenen, amma men artından keçip, o tarpiçik gıjt, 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 gıjt ayaqlarına çarıqları. Ana olar Yaltadan alıp bir-eki kürpe, bir-eki un-mun köyge alıp kelirdiler de, avle açlıq edi köyge nemse er vaqıtne. Alıp kelirdiler. Bu kün aytacağım sizge ne? Leylâdan o yaqtan ah, partizanlar kele dediler, baqsam, mende bala o vaqıt işte. O yaqtan bir sürü partizan kele. Har. Keldiler, doğru bizge keleler. E, o partizanlar keldi, çıqtı amma içine eki dene tatar olsa, on dene ruslar. Men aytacağım ne? Olarnı komandirleri öyle bir terbiledi, terbiyeledi ki, olar keldi de dediler, mümkün olsa, yanıñızğa bir aş ötmek olsa, verseñiz, pek yahşı olur edi, biz uje bir aftadan beri aş körgenimiz yoq. Baq sen, partizanlar kelse, o, başqası olsa, naprimer, da, çıqacaq tarpini, alacaq içinden aşını, ketecek. Amma sorap aldılar, ana olğan neni, şeyçigimizni verdik anda aşama. Yanımızğa ülelik şeylik alğan adamlar. Verdik aldılar, aç, çıplaq ayaqları sar, portyankalarnen sarılğan. O partizanların alı pek neme edi, ağır edi, nemseler vaqtine. Soñuna, baq sen, nemseler bu şeyni yaptı amma, menim aqlım kesmey, nasıl oldı da nemseler yaqtılar, napısım, da, 80 qaç para köy yaqtılar. Nu, Özenbaşnı al, Büyük Özenbaş, Küçük Özenbaş, dağ eteklerine. Olar yaqtı, halq andan alacağını, işte, yanına alacağını aldı, amma yollarçı, evlerçe qaldı, neme, evlerçe degil, evlerni yaqtı. Nu, ayvanlar yolçı qaldı, yolçı. Olarnı tez-tez yüklediler, a bizni vagonlarğa yüklegen kibi, maşinalarğa yüklediler, arabaları olğan yekçi arabalarnı. Nemseler? A? Nemseler yüklediler? Nemseler, nemseler. Aldılar. Maşinalar şey yüklediler, aldı kittiler anda başqa köylerge. O yerde Bağsaray rayonına. A yollarça bir kesek tökülgen nemeler qaldı. Ana zapas olğan adamları vardı da anda çuvalnen, işte baqla, maqla, azbarça usul yollarça. Olar onı yetiştirip alamadı, olar yüklediler, alıp çıqtılar. Partizanlar olarnıñ artından tüşti köyge, dağdan. Kirdiler, pekittiler, aldılar köyni, anda qoydılar qaravul, a bir tar yer bar anda, anda öyle er bir taraftan dağ, a bir yol kete, bir de özen, Vsö. Bir daa anda köyge nemselerni yibermediler. Kiramadılar nemseler. A o boğazdan kiramadılar. Bombaladılar, şey ettiler, amma anda ne bombalay, köy yanğan, anda bir dene ev qalğan edi. Nasıl olıp bilmem. Anda içine o köyge kelgen ayvannıñ, işte içkisin, sığırın alacaq adamlarnı tutar ediler. A o evçe qapatıp qoyar ediler. Biz de rast keldik anda o vaqıt, bu 43 senesi ahırına qışta. Men, soñ anda bir Seytasan aka bar edi Yaltağa, onıñ nemse er vaqıt ne nemesi Puşkinskiy bazar bar edi anda. Yaltağa. Ali, a bugün bu, bu ne şimdiki yoq ğaliba o Puşkinskiy bazar. A o Spartaknıñ yanına Puşkinskiy bazar der ediler. Öyle bir ufaçıq bazar. Ana, o da nemesi restoranı var edi Seytasan akanıñ. Aytacağım şu e, öyle Edi mesele. Soñ bizge dediler, davay, varıñ, ana, adamlar kite, varıñ anda köyge de, eçkilerimiz anda qaldı, eçkilerni ayda keliñ mında. Biz uje o vaqıtte, naverno, onar yaşına o adamlarnen qoşuldıq, kittik. Vardıq ana, köyge kirecek de, bizni tuttılar partizanlar, olar qaravul tura anda, kimseni çıqtılar çalılar arasından, a vı kuda? Мы идем, вот у нас тут это, козы, что другое осталось. А, ну ладно, пошли. Aldılar kittiler kene av evge, anca tolu. Biz anda bir afta oturdıq Özenbaşta partizanlar. Партизаны арестовали, получается. Арестовали. Арестовали, но содержали так. Только было тесно там. А так содержали, они ловили эти всех, ловили курей, там что, бродили. Что осталось, да. И кормили. Soyar soy, baq nemseler olarnı, köylerini yaqtılar, olarnı demek Yer açtan öldürmege, чтобы partizanlar aç aşama, tüşüp aşama yer А tapmasın. получилось А наоборот. получилось все наоборот. Они их туда не пустили, там сколько раз э, стычки были, мы слышим там Küçük-Özenbaş, да? Küçük-Özenbaş. А туда не пустили. Не пустили больше их. А сами там вот так вот жили. Все, котел вот такой, эти женщины, которые с нами туда пришли, с Ялты. Olar azırlay aş, aşaymız oturamız. Только yibermeyler. Soñ bir afta qadar oturttılar anda, soñ yiberdiler. Bizge Stalinniñ gazetlerin, şeylerin, portretlerin agitatsiya, magitatsiya yapar ediler, но bizge tiymey ediler. Anda bir özenbaşlı adam o vaqıtte bayağı bir adam, onı alıp ketken sayın alıp ururdılar. Ururlar, ne isteyler ondan men bilmem. Onı avge alıp keçip kiterler pod konvoyem. Başı közü şişik, amma özenbaşlı, korennoy özenbaşlı. Soñ bir kün keçkende biz de köreymiz de, alıp kiteler onı, hadi, meni endi, naverno, yarın ataler dep, Able ayttı, aqılıma bar. Alıp keçtiler, anda onıñ bir odası bar edi, odaçı qapatır, yanına qaravul otura, gece-kündüz. Doprosqa alıp keterler, alıp qaçırdılar. Ebet, ondan ne soradılar, ebet, biz onı körgenimiz yoq. Naverno, able bir nemselernen bağı bar demi, yoqsam dobrovoltslernen, o aqqında bir şey olmalı edi. Amma o Özenbaşlıda gece bir kün saba saat üçte, dörtte, naverno, bir patırdı köçe, ta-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 ta, uyandıq. Что такое? Сбежал этот татарин. Из-под конвоя сбежал. Maşallah. А как сбежал? Gece kündüz ava ayaqyolğa varıp er bir yerin nemetti, baqtı, kördi, azırladı, arttan bir tahta köçürdi, arttan. Soñ ertesi künü gece konvoyğa ayaqyolğa. Bir kere o künü çoq vardı ayaqyolğa, o gecesi. Aytıyl, bala, onı da qaravullağan bir bala partizan orus. Он, блядь, на этот раз он несколько раз ходил в туалет. Я уже последний раз говорю, ладно, иди, я все равно вижу туалет, иди. Надоело пацану. A o kirdi tualetke, o yaqtan köçürdi tahtasın, tahtasın çıqtı, yavaşnen kitti. Bu bekley, bekley, o çıqmay. Barıp baqsa, yoq. Bir trevoga köçerdi. Onıñ artınan tüştiler, güdür-güdür kittiler, biz onı kördik, partizanlar. Amma o anda doğğan, anda ösken, o bütün er bir keçigin bile. O, o yolnen, Yalta yolunen kitmedi, o kitti başqa bir soqaqnen. Onı tutmadılar. Soñ o keldi, çıqtı Yaltağa, bu Seit Asan akanıñ restoranına. Ondan da aşattılar, şey ettiler. Soñ ne oldı oña men bilmem. Adını da unuttım. Bilirdim adını, amma unuttım. Öyle bir namlı bir adı bar edi Özenbaşta. O dağlarca yürgen bir adam. Onı anda Neyse, mına böyle bir şeylerge men işte rastkeldim, kördim. Vot olar yazaylar kitapların, anda yazaylar öyle bir çoq askerler çalışır de nemselerge. Anda köyde, bilmeyim, bir on adam olsa, bu nemselerge çalışqan balalar, anda çoq yoq edi. Yoq, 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 çoq yoq edi. Nasıl, nasıl yaşamaq? Olarğa, olarda, u них sila, u них vlast, u них orujие. Естественно, кто возраст приходил, форму одевали, винтовку давали, и они вынуждены были сотрудничать, потому что у всех дети, женщины, старики, ты что? Да, как если... ты этой власти не будешь подчиняться? Кто отказывался, на, кто отказывался, знаешь, наказывали. Это Ну, невозможно. Özenbaşta qaç adam bar edi öyle? Bu dobrovolец derdiler işte olarğa. Olar dobrovolец da degil edi. Olarnı zorlap verdiler. Я, когда в 87 году первый раз в Крым приехал, в Гурзуф, творческую группу, поехал в Ялту, нашел партизана, который был партизаном. Ну, он мне то же самое сказал. Да, говорит, пацаны подрастали, говорит, форму одевали, винтовку в руки, говорит. Да. Потом, говорит, они все к нам в отряды партизанские пришли. А им было, знаешь, пацаны же, они им было интересно, немецкую форму с автоматом. Они вот это как Но бы... я еще должен сказать такую вещь, что вот я, у меня есть исследование, здесь оно в компьютере, да. На. Первые, 41-42 год на всей территории оккупированной партизанские отряды, это были истребительные отряды НКВД, это были... Оперативные работники органов, которые народ ненавидел, и с ними никто не сотрудничал. Из них осталось 3% всего. И примерно то же самое вот этот мне сказал, значит, этот партизан тоже. Я говорю, как так получилось, вот мой отец рассказывал, что он, он же в Ялте был, он партийный был. Немцы пришли, значит, его расстрелять должны. Он свой партбилет сжег. В свою деревню он не может прийти, в Ялту не может, там его знают, сдадут. Значит, в свою деревню прийти не может, там его сдадут. Значит, он стал искать партизан, не нашел. Он там каждую дорожку, каждый камень знал, не нашел партизан. Я этого спрашиваю партизана, как так получилось, говорю, что мой отец вот пошел, не нашел партизан. Он говорит, какие партизаны? Говорит, там немцы сразу вычислили, что здесь горы, что ли? Говорит, они вычистили все горы, никаких партизан не осталось. Это примерно то же самое пишет вот этот э, Марк, я покажу там книги, исследования о войне, да. Он говорит, 3% осталось. И только с 43 года в Беларуси, в Украине народ пошел в партизаны. В 43 году только. А до этого все, После- все наоборот. До этого, говорит, он говорит, что из э, простых людей вот на территории Беларуси и Украины было всего 15 тысяч, говорит, участвовал в партизанском движении до 43 года. А этих добровольных помощников немцам и полицаев было в 10 раз больше. В 10 раз больше. Потому что немцев встречали вообще как освободителей, потому что эту власть ненавидели люди. Она Да. отняла у людей все. Понимаешь, превратила всех в рабов. И только с 43 года народ стал участвовать в этом движении. Вот и все. И у нас тоже, я смотрю, тоже 43 год. Ну вот Озенбашский, это Джафер ağa, э, Джепар ağa, он говорит, значит, что вот ночью Джепар, партизаны- сейчас который в Озенбаше да, живет, живет, да, я Джепар знаю. ağa. Он говорит, ночью приходили партизаны, что находили, забирали, говорит, и скотину. Мы, говорит, свою лошадь, говорит, на, на ночь, говорит, в сарай сено давали, прятали и дровами закладывали, как будто там нет прохода, говорит. А это от партизан. А днем, говорит, мы его в лес привязывали. Это от румын, значит. То есть каждый день надо было туда-сюда, значит, от кого-то прятать, если у тебя что-то было. Вот. А я говорю, за что деревню сожгли? А говорит, потому что партизаны, говорит, у нас жили, видимо, уже на последнем этапе, говорит, уже в деревне жили прям партизаны, вот эти родственники. Он говорит, красные тряпки на шапках, говорит, все уже, поэтому пришли, сожгли. И потом, говорит, нас э, мусульманский, а, их в Бахчисарай, что ли, куда-то в лагерь привезли, что ли, потом, говорит, мусульманский комитет, Мустафа, э, договорился с немцами, и их на подводах развезли по селам, их лично привезли в Сюрташ, везли по дворам, спрашивали, у кого есть место, значит, у кого комната освободила, свободная была, их поселяли. И все, говорит, люди приходили, кто бахла принесет, то что, ну, на... То есть мусульманский комитет спасал этих людей, их огромное количество было. 108 деревень сожгли немцы. 108. По Бахчисарайскому району? Или вообще по Вообще Крыму? по Крыму. Тут, тут же еще и э, от леса откуда, от Судака до Севастополя. Да. А большие села только оставили, где у них посты были. Кокос, большое село, еще какие-то там, где. Ну, Кокозе там были, было это какое-то формирование, что ли, там э, Ну. добровольцев. Я помню, как-то был там, они там э, занимались, тренировались, добровольцы, Кокозе. Кокозе это ж такая более-менее в деревне. Вот. э, Крупные, да. Да, и это самое. А вот Можно книжку там? Узенбаш, Узенбаш, Мгм, Красную вот эту. Мгм. Говорите, говорите. Тут красную какую? Ну вот это, как его. чего потеряли? Мальбина, что ли? А Или он- вы там? Он А. в рюкзаке. Вы говорите, говорите. Дело в том, что э, в немецкой армии 8% было добровольцы с э, советской стороны. 8% всей армии вермахта были добровольцы. Полтора миллиона почти. Ну, вся, всех, всяких Ну, наци... полмиллиона русских. национальностей. Русских Вот вы мне полмиллиона. скажите, вы видели Полмиллиона таких русских. людей? А? Таких людей видели до войны? Написали крымско-татарский доброволец, Да, Южный это- берег Крыма. Я видел их много, С халпахом. но э, дело в том, что не всех их одинаково одевали. Халпахом я не видел, им давали форму. Они все в форме были. Да, Да. и на голове тоже. Это что-то, Придумано, да? да. Мгм. Ну вот вот такое было, нет? Видели такое? Вот такое? Да. Я не видел во время, во время оккупации. Мгм. Такого знака я нигде не видел. Это придумано. Нет, что значит придумано? Это не придумано. Не, я Оно- имею в виду, на их форме не было этого знака. Не Нашивки, нарукавные нашивки. Я, я не помню, не скажу. Не скажу. Я не помню. Э, Почему? Потому что это самое... э, Не помню. Даже в Ялте, и я в ре- в деревню, ну в Ялте полно было тоже их. Вот эти деревни, Дерекоя, Василь, там все оттуда тоже были. Но это, ты понимаешь, это не были, по сути, добровольцы. По сути, и, и они не были добровольцами. Но некоторые ярые, вот те, которых это самое, знаешь, отправляли в Сибирь, раскулачивали, они своих сыновей отдавали добровольно. Это были, но очень мало. А в основном те мобилизация так шла. Не хочешь, смотри, значит ты против. Имей в виду, тебе будет худо. Ну что, наливать да, по пени. Был этот орел вот здесь вот, а не такой знак. И пилотки. И наверное, да? пилотки, или эти вот были. Я в колпаке добро. Ну, может быть, партизаны э, э, были, да, в разных одеждах. А э, немцы... То есть вы считаете, что все это надумано? Все это придумано? Да. Ну, но, во всяком случае, он не видел. Да, Он да, такого не видел. да, может быть, где-то... Там, где он жил, там, где он был, он такого не видел. Я не видел, но где-то были, может быть. Да, может. Доброволец, солдата немецкой армии, чего он будет в хал- в колпаке ходить? Хочу реабилитировать себя. Ну, я родился в 73 году. То есть я обосновываю, не обосновываю, а подвожу к тому, что те, кто родились до 91 года, все должны быть, быть реабилитированы. Потому что в 91 году все законодательные акты, которые были связаны вот с этими репрессивными актами, были отменены. То есть, но мне нужно это обосновать. Я как раз там э, э, причину высылки указываю две причины. Одна вот это общеизвестное предательство, и вторая малоизвестная, но более такая реальная, вот это еврейский проект, о котором мы сказали. И вот я, мы как раз, по-моему, не- с тобой разговаривали неделю назад, да, на эту Мгм. тему, я у него спрашивал. Он ищет доказательства этой... Еврейской этой. Но источник нужен, чтобы это бы выглядело Факты. не как слова мои, а вот Я собираю эти все доказательства. Я лично. Вот у меня в давайте, папке- может быть, мы как-то... папки, все я Как это мы, может собираю, да. Вот давайте вот посмотрите сейчас фильм.